Chứ chính cho nên ta mới có hậu có水hậu hay có hay thì hậu cả chỗ cổ. Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus nyob saum huab saum cua nyob rau hnub no peb noj tshoob nyob rau ntawm kwv Nab Txoom tus tub hlub Nteeg Txhooj na. Nyob ntawm peb tus Nab Txoom ntawm tus Veej Tsooj Tshoob. Ces lub sij hawm no peb tab tom noj su nyob rau ntawm kwv Vam Zeb lub tog txiv na. Ces kuv tab tom quay video, kuv tab tom quay video rau ntawm peb tsoom kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus nyob saum huab saum cua, peb tau saib. Tam sim mas ib tsoom phooj ywg kws nyob saum huab saum cua, txawm haus npias los peb ncu npias txiaj ntsig, haus cawv ncu cawv txaj ntsig, peb tab tom ncu pem. Kuv tab tom ncu rau peb cov phooj ywg kws nyob saum huab saum cua tau sim tham na. Tau muaj luag heev os. Ib tsoom phooj ywg. Koj tua loj. Tua loj tas kuv tua tus muam no hu twb tsis muaj nram tag, laus rau plhov tua cij dam tsib xwb. Txaj ze, nam ze los koj ne, koj paub ze los hov na, ob tshais koj mus qhib twb txaj qeb tshais mas. Kuv tua pham mas tsis lam tau tsis qhib mas tsis tau noj lauj. Txaj ne koj ob tshais qhib koj xwb npe hab. Zas na mas tsis qe qhov muag tuag los no. Pham mas kuv tua yog tsis qe qhov muag tsis lam rauv zas. Txaj ne koj twb qe qhov muag dag nco txog txog. Cov pham tua cuag pham cuav. Pham kuag mas. Pham tua cuag kuv tua nab yeej rau pham cuav plab no ces kuv lam kuv xav luag koj rau pham. Koj yog pham kuag. Tsis yog, pham lub duav na yuav tso suab tsawv tsis xub. No tua no plaj teem mas kauv dag tsag twg ntsag kuj txhob saib saib rau pham kuj nyob nyiam luag. Ib tsoom phooj ywg, lub sij hawm no mas peb tab tom noj tshoob rau ntawm ke Nab Txoom, Nab Txoom tsev os. Kab yuav yog tas hau cov ncu ceb pwm hab ke me yuav pub nab txi qaug ceb na ces xyov kuv muab tso rau saum YouTube saum Facebook me mus txeb qheb mas. Me qheb na me tas Zio, Zio TV na, Zio TV na. Tsis yog hu Zio na, hu Zio TV na. Kuv tus YouTube has le koj. Kuv tus YouTube. Qheb nyob tsis kuv tso yog tas koj qheb tsis pum no koj ib hnub koj nthe kuv. Tab me puas yeem tso lub YouTube, yog yeem tso kuv mas tso, tsis yeem kuv tsis tso. Yog tas YouTube koj yog tsis pum hab mas nthe koj hab tub yog nthe. Mas ib plag kuv muab tso rau YouTube. Tso ho tso txawv txawv, noj txawv txawv. Ua kab me me rau rau ntuj. Tso tau tsis tau mus nram txwb ntawm tsev. No kuv hais lus tab hlab na. 200 xyoo ua dhau lus lawm, Hmoob khiav tawm Suav teb coob tshaj, nkag Nyab Laj Hmoob hla kiag li. Peb Hmoob nej lub neej ntxam nrov, nyob tsuaj khov sw luag teb chaws, vem Suav daws mus rau Suav ntiav, thiaj txaus khiav khaub ncaws ntsuas tas, mus poob nram Nyab Laj liab. Luag tsim txiaj tias Hmoob tawv dag, siab tsis ncaj, yuam tsov Suav los Suav tua caum, thiaj khiav nkaum pem tej ncov roob, Suav tua Hmoob nyob U Sib Yib, sij ntua xyoo 1795, peb Hmoob txawm pib kiv khiav tawm, ya los lawm tias ib tsoom Hmoob, lub luaj qoob tsis xav mus paab, ca ntxov faab ntawm teb ntsuab siab, Pob kws tshiab tsis sab moo nthuav, Hmoob txhom npua los tua kaaj niab, nyob ntxhov siab nqaij tsis sab noj, vem cov coj twb ya los lawm tiag. Ntshai yuav tawm mus rau aub thaib, Hmoob zais qaib ua quaj cij cauj, los tua noj kuj tsis hnov qab. Sau tsheej pab zaum thaam tsheej txiv, xaam ncauj kiv hais ntshai Nyab Laj. Hmoob txawm npaj siab khiav los, me nyiaj txiag tsis xyaum es los dub. Tej txiaj tshu thiab ib puas yam txav, vaj tse mob txo tib si, nag los txaus nti xwb tu. Tuab me nyuam pab los ntub nag dau aav daj ntsuv, tu sab luv txawm ywg daws nom tias vem lom thiaj zoo li no. Nam ua mov txiv moog tsav nplooj los kom tshooj ua txiv pheeb suab. Saib peb pw ib hmo taag kis pum kiv zuag, cov pos laug ntsis cwj tuav paam seev ywj daam los lawm coob kawg tej no mas lawm. Hnov tas lub teb chaws Hmoob muaj nyob pem Suav teb mas Hmoob ntses qws hab kws tsi zeb lug zus ua mov noj hab kws ntses qws mas ntses puag paaj tawg laag lug rau Nyab Laj mas ntses yaig taag no kwv tij, yaig taag no. Ces tsheb lawm, 23 xuab moos a. Mas yaig taag no, no cov laug tas yaig taag no kwv tij, zoo saib kawg li. Lub sij hawm peb tab tom haus npias haus cawv mas peb yeej tsis muaj ib tug qau na. Yog leej twg dej vim cawv rau peb mas tus ntawd tsis haus cawv los peb tseem tas vim cawv no, cov kws nyob sab nraud tsis qaug cawv mas tseem los nthe peb mas cov ntawd yog cov haus cawv, peb yog peb tseem kho zoo pw na. Hauv no ob tug no kuv ob tug nab laug na, nyob txaam kuv tso rau YouTube na. Tau las.